mo le foi whaftai lana o tai sunga ia pasta tui sa fua mai se le malu lau whainga luenga ia mo le amanoa un whaino lato au mai a moa ule nei a fiafi o te au mai e se upo le atua mo i tātou la au tau pule lea i le ngate lea whaftai atu lau whai pese mo le pese mātango fie whapenana langina nei tu la fiafi ia veiu se vai maalu e whasusui nai o tau whina ngalo mo tātou loto ta pena i tātou mo le na wha moe moe le langi ma le ola e whavau. Io te loa umatu whawhia inga, tai o tātou sauninga nei tu la fiafi. Io te loa foi ele iese tafole nei malu ele io i elen whawhia inga, nā no toi whapea tu lava, tā lofa le tātou mtanga luenga. A leo te mai tau atu inga nei o lo tātou mafuta ma le tinaya ai lua, malanga mai Alaska, io te loa atu nei tātou mtanga luenga. U fasa mo foi le awa ia lava tan wasa wa toa ana amene ya le tu la fiaf tatu tangalu tatu stete tolu ia le tatu fatasi nei tu la fiaf vi ia le tu lo na lofa molo na ngale lei la puno melo au la te ine tatu se talo ia na fenga ile tatu mo se upu mo le ne fiaf le tu lo matu tama a matu vanga ia le tino maliu lo walo pele ni tu la fiafi ai au lavo no matu falongolongo po le alo fina ngalo mo i matu no matu wole le lo fiu tu la ila o ona vai ma fata wa pai mai e fa pena na fa malosina o wase upu mo lo nu ile nei sa le nei fiafi le tu ia i uma e fo i lava le vi inga ia te o lo matu tama ma futam fa tasi mai lo lava sofa Yesu amene. Ole tusi ala maua ile manulau tia o tala unga le nea fiafi. Maua maile le salamo. Se lau sifu mo le ono. A olona whai upa suma lua. Le ilunga o tātou la papa. Whamole mole. Si tātou whai tau whatasi mai ai. Whai tau? O upu ia, whai maile whai salamo le fiafine nei. Po sa afia finga, po matna tuna tunga, o le whai salamo. A o nofo ma mafau fau na whapei whai le na loto. E pole a e se mea, e ta tau o no whaia, se I tau ia tuai a Iova. E tau ia I sea, whai maile wha umonga le mau, e tusa malona anga le lei mai umalava ia te au. Whai maile salamu o tawita, salamu o tolu. Lo wangangai, ia e whamanu atu ia Iova. Mea uma au to tonu ia te au. Ia e whamanu ilona suafa pa ia. Whamailan whai upenua. Lau wangangai. Ia e whamanu atu ia Iova. Aua foi ne ingalo se mea e tasi. O ana mea alofa. Amene. Mea na le whamai ai le whamatalanga, whai salamo le whewhinei. Se ase mea o te tau ai, leanga le lei o Iova ia te au ia sauma. Ai sea, o le ola ma le malosi la ia te oi, o le mea lofa. O le mana va ola ia te oi, o le mea lofa. O le atomai le ia te tātou, o le mea lofa. O le sauninga le whiawhile nei, o le mea lofa. Le whamai e le whai salamo, lo ngai. Ia o foi ne ingalo se mea e tasi, o ana mea lofa. Le ala whamai whai salamo le whiawhile nei, se a se mea o te tau ia tuai. Le anga le leipo le alofa na o le atua ia te tātou. Amen. Mai le lau tua ta lau le whiawhile nei, le a ingo le atua, tau I le alofa. I le alofa.
te lo tatou taimi, ele umi tatou launga le fefi nei, ono le ele sauninga muli mai, ala tatou olo tatou tusi faitau, se tatou faitau mole maumua. Le amatanga le tala lea, ai faitau i le amatanga. Le fafine foi le na sautani mai a Elisaia. Fa mai a Elisaia ua oti lautane. Alfa la me lave e oti lautane. O le fauna lai lau te alafu. E fisosoani mai a te ua saul te malo le matou te alafu ai. E a vatu lau whanau e whapalanga. Fa mai lo me Elisaia. Alu e ka amiro i kua i fale maia. Au uma mai afung pau. Aua ne ititi na tu te mala mala tala. Fa mai Elisaia lan me le fali. A fa me fingi Elisaia me asika mai sua ua. Le va venga mo na fa Elisaia. Na uma longa fai, fa mai Elisaia alu ku uma yai wa ku fa pau nga kame. Ele uma singe ka mai sua u. Ai se ai ke le tua. Nga uma la whangpau ngā o mai whinge. Uma marsuau. Whai meilo me Elisaia. Aula i e whakau. Whakau uma suau ngā. A mai lor kupe. Nga kangole kongi le ka lafu ngā. Me koe ai. O lai oi marau whangau. E isi me whinga tai le tua. Nga uma lan mea ngā. Whai mai lea. Alu loro Elisaia. Alu Elisaia alu Sunema. Ai alu aku la wala, ai fa afe le fine. Pa mau pulu nau mai a teia. Sumaya, sawia se e tau mafa. Ela ilo le fine. Au le alofa tu tonu le fine na mafo le fa afe. E ile mo le fionga le tu fa mai o ni ngai ngale atu ene anga le atu isi langa te le lo pese angedu. Fa mai fa matalanga la fionga le tua, nai una fa Elisaia. Ai. Ua fai so ma masani Elisaia. Le malanga le valea, sa mafe la inga le. Fa mai le fau puru. Te tat fai tau ia. Wa vele so Elisaia mafe la inga le. Fa fa matalanga ele ale fa fini. Lun to lua. Ke lo le kama lo le so ka fale. O le tangata pa i o le atua. O ina tupu i fai le loto le fa fine. Le alofa. Ile tangata lea. Fa maila na tala le onto lua, wa lol te malo le so ia ta ua, o le tangata pai o le tua. Fa fonga le mena mala fini. Se tato fai tau ia. Amene a. Ua tupu I fole le alofo le fafine. Fa mai le fafine no le tolu sawia. Sawia se o tolu foi. Ka le lavava ia kusikama lo le so ia taua. O moi fanga ulua le uta fale. O fa pia ulua wala lava ia malanga. Ai sawia. Sawia le su mini la au. Pe mai ni la papa. Sau si ta faia se fefe titi. Sai fai se potu. Tu ia mo se moenga. Tu ia mo se lau. Ava ia mo se nofoa. Tu ia mo se moli. A sau le malanga. E afe mai a te taua. Sau le malolo ai. Le lofo le fafine. Ni woi lofa mai o le tangata pa I o le atua. E ko whii fafinge ka koe whapenga lungu mawhawhau. Mai atu I au na le atua e tupo I le lofa.
Fai mele lei ai. Fa mai le fa fine le atale la vava ia tu sta malosi. O tanga te paia. Ai sa mo fa pe o mai. Sa wi ka fa se afa. Ka fa se poku. E sau mo malolo ia ku ia se mo nga foku ia se ngo foku ia se lau. Ave ma se moli. Fa mai le. Asau. Na luane le ia ia. Pa fonga fai pusumo tas. O le tasi asu se tat fai tau ia. Wa kei Elisaia. Wa kei Elisaia le luaku, toli. Ma ngai o le poku o umanga saungia. E le whawhingi monong ko urua. Arua ku le Elisaia ka oko. A oka oko Elisaia ma mawhau. I le ngaluanga wa whai ale ungali. Whai mai le Elisaia ia. I la ngauanga kiasi. Whai aku le whawhingi e sau. Ai sea, wa mangao Elisaia. Kau i le alofa i le alofa. Pa mai le foi pasuma tolu. Ona fai atu le o ia, tato fai tau ia. Amen. Fa mai Elisaia le tina sau ia. Ai lai loa inga luanga le lei we whaia mo i maua. Walo tinga ina i me le lei we whaia mo i maua. Kau mai a ke au. Tina tau mai a te au le ase me o te whaia mo oe. Ke mangao ke kau oi le kupu. Ai sa a kau le kupu whaia inga loa inga. A kau ia li sili po ke kai au e pui ala wainga. A fai mai le tali tina le pitu i lalo. Le ai. Ea. E matu te mau whaatasi molonu. Le langono le whawhine, fai mai le whawhine Elisaia le ai. Au ale tau au le tupu te le fia sili. Pe matu te matitiva. E matu te matitiva whaatasi molonu. Pe mātou te fia ai, whata simana no, o te lefisini. Le tio awha mai whamutalanga la apostolo Paulo. O wane e manatu e siri o i tangata. Aia, ia e manatu e siri nisi umai ate oi. A whangal whai pasuma wha. O na whai ane lea tatu whai tau ia. Na umolo na fasiri Elisaia le fine. La se me te mana o te whaia moe. E tau e le tupu pe tau e le taite iau. A me le fine le hai. Whai mailo me Elisaia ia kiasi. La so roko. La se me la whai le fine rea. A whai mai kiasi Elisaia ke loe. O siungali. E le se la kama. Whai mai lo mai Elisaia, wala o kule i sau. Whai kule finge sau. Na sau lo finge kuma i o ngaluma, whai mai Elisaia le finge. Si tatu whai tau ia. O me mo moana fasili Elisaia le fine po la me manao e fai mo ia mal fine le se mea. A le mea lea, wale to e fai le fine, au fai sao ia Elisaia. You know what? O tau sanga lea, e te sapai ai lau tamatane. Lau lea ke fai aki ai se si mea ke mangao ia e fapte, o tinai mai foi pe ke ke mai. A le kau sanga lea, e wako e le kua ia ke ole kamakangi. O mawafau. Ai se ala war kamakangi.
La menga le fai ele sai ari vai ku sika mai si fafinga nga ia. A vi se kama kenga fi sosangi ai. I me kongo la inga. Ale mele umana o ele sai. A watu le tamatane. E umatu o urua le fonga ele nei. Ai carry on ele rua tama le rua ngafa. Ai sea e manao ele sai e tau i le lofa i le lofa. O le mea lofa e fai pea. Fai atu ele sai ele fine. Ai fai mai le fine se o te fa o le ngia mai ha. Fai mai le fai pa suma fitu. Se tato fai tau, ia? Amen. Un fai mai le fine ele sai a fa mole awa te o le ngia. Aina ola le tausanga le taimi whapene ni whai atu ai ele saia. Whai mai o whanau mai le tamatane aisa. O le mea na loto i le tangata pa ia o le atua. Tau i le lofa i le lofa. Wa ke i le whawhingi. Wa e whaikore makangalakala. Whai mai e kiasi. Wa makua fo i le kamalo. Le ainga o le atua. E ese me whingatai le atua. Le makukua le unga li ang koe sa pai e le whawhingi langa kama. Ai sea, nga luenga le lenga i a whaia i au au ngā le tua. Mana oi e le saia, le potu le na lua whaia mo mau. Mea uma i na lu prepare, o le taui, o le tama. Amene. Whamai le mau autua le tala unga le whiawhine. Sea se mea, o te taui atua ia i o wailo nanga le. O le whasiri la mo e mau le aingo le tua le whiawhinei. Se ase meo e mawhauwhau. Tau ia le alofa leo le tua. Le tato te wangwangaia. Whamai le whetalai ngā Yesu. Ia o tau whaia le nei mea. Ma whamana tūnga ia te au. Ia so uma tau te alai no whangai lele. Le ase me te mawhauwhau e tau i le alofa lea. Le maule na ma te tato whawhero inga le whiawhine. Si tato whaitau, ia? Amen. Peto atasi aoi. Na tu ua lava Yesu le langi. Ai maliu mai. Ina ia iai mo iai le langi ma le ola e whaavau. Whamele mau au tu se ase mea. Whawhangal whamatalanga mika le mau mumuli o tala unga se tatu whaitau. Amene. Se ase mea te tau ia tuaile langa le leo le atu i atu e. Whamai mi kasare. Ua whaali atu e ia te oio mea lelei. Sa foi se mea fina ngalo i ova i atu e. Pe ale o ia mea. Whaile a mi o tonu. No fues. Whawhewhena tau i le lo fole tua. Whaila wa mio i tonu. Ia tonu a tato wa mio i lumo le tua. Le ngata i le tonu. A ia nau i le alofa. Le au tua o talaunga le whiawhine i la ingo le tua. Tau i le alofa. Au e tau le upu mal tala. E fatino. Le alofa. Le ngata i lea. Whewa i malo o tua. Ma le loto wha mawalalo. No fues. Tātou te whiu e whailenga luenga le nei ele mautu. Pe a wha mawurulunga o tā loto. Ai a o na wha mawalalo o tātou loto. Whiu ma le atua mo tātou loto wha mawalalo. Whae a ina le atua. Lau tua tā launga le fia, whira inga le atua. Tau i le alofa. I le alofa. Whamani e le atua lau whafonga. Ona Yesu. Amen.